peb los ua nyaj kab no, mob kws na. Txoj kev kws ntseeg Vajtswv no mas kuv yeej nkees ib yam li suav dlawg xwb hab, tab sis txij li kws kuv lug ntseeg Vajtswv lug no mas kuv tus tub kws nyob nuav Minnesota na, yuav quas puj tau 20 xyoo nkaus yeej tsis muaj me nyuam li na. Kuv lug nkag ntseeg Vajtswv kag lug thov Vajtswv tag ces tam sim no kuv tus tub ntawd muaj plaub tug me nyuam, peb tug tub ib tug ntxhais na. Qhov kws Vajtswv pub foom koob hmoov pub rau kuv tshaj plawg yog ntawm no. Ua Vajtswv tsaug, koj paub Vajtswv tau twg lug lawm na, koj ntseeg lawm twg? 2011 lug os. 2011 lug kuv lug ces kuv yeej, tam sim no ces kuv thov mas kuv yeej pum tau tas Vajtswv hab. Qhov ib mas me nyuam na, pub tau plaub tug xeeb ntxwv rau kuv lawm, yog tsib tug los rau tug tam sim no na. Tus tub thib ib no ces ib sib yuav txhoo 90 lug ces tav no yeej tsis muaj li ces kuv lug ntseeg kag Vajtswv ntawd ces kuv thov ces tau twb muaj plaub tug me nyuam, tam sim no ib tug on the way, peb tug tub ib tug ntxhais mas. Ces qhov no qhov kws kuv pum tas Vajtswv pub koob hmoov rau kuv tshaj plawg qhov no na. Qhov thib ob no mas kuv lug rua cov kws muaj mob muaj nkeeg na. Tus mob nkeeg ntawd mas yog kws cov kwv tij Moob Lis os, nwg nyob rau kws Fresno mas puab ua neeb ua yaig ua dab tsi taag tsis zoo li lawm na. Ces puab txhaj le lug ntawm peb ces txhaj lug kom peb mus thov Vajtswv hab, mus tab taab tawm los yog lawb dlaab no los mas, lawv nwg dlaab tag ces kuv yog tus thib ib na, nwg yog tus thib ob xwb os. Ces nwg, peb mus thov Vajtswv zag ntawd tag ces kuv lug pw kag xwb ces kuv npau suav twb pum lawm. Kuv tau txhua txhais teg no na, yog zoo li tsis yog rab nrag nyob sau neej tab sis tus lus qha tas koj rab nrag nyob nuav xwb na. Kuv yeej nkaug kag lub plaab peb yog lus kws peb nyob vij vog ntawd ne. Ces ib caag nthav ces kuv nkaug lub plaab kag tag no ces kuv, cov no mas kuv pum tau tas ib caag kws kuv txawv tshaj plawg kuv tsis kawg ib yaag txug no na. Tab sis ua cas ua qhov tag nrho na peb mus thov Vajtswv ob zag peb yuav tom qab ntxiv xwb ces tus ntawd zoo txug naj nub nuav li lawm na. Nwg rov qab mus ua tau hauj lwm li lawm. Nyob coom kuv txug naj nub nuav, koj cov npau suav nyob yaav tag lug, pauv tag nrho os. Ua npau suav mas cov tshab xwb na. Mas kuv ua npau suav mas lug pum qhov has tas Vajtswv yeej muab rab ntaaj rau kuv los. Cov kws tuab neeg lug mas kuv yeej tuav tau, ntshe yuav ntse neeg 30 leej lawm na. Yeej tsis paub tab sis yeej pum lug khav xwb, lug kws ces koj xuas ntaaj tua xwb. Koj rab ntaaj mas yeej tsis yog li rab ntaaj sau no, koj tsuas pum tas nyob koj txhais teg xwb os. Ces lug ces tes ib tes ib npe lug nyob vij vog ntawd na. Xwb ces li kws suav cov sib cam thiab nthav xwb na ces xyov rab ntaaj ntawd yog nyob qhov twg, kuv paub tas nyob ntawm kuv txhais teg xwb kuv cia li nkaug los xwb no xwb. Ces qhov vij cov tag lug ces yeej ua npau suav moog tuaj yam li hov tab sis mas pum tas rab nrag kuv nkaug kag lawm ntag na. Ces qhov no qhov kws ua rau kuv tas Vajtswv yeej yog tug kws muab hwj chim luj tshaj plawg. Ces qhov kws thib peb no mas moog li no, kuv yeej ua npau suav mas peb muaj ib tug tswv cuab nyob rau San Diego, tus nab lug tsev ntag os, nyob nws cia li nkag tau lug huv nyob kag ntawm hauv plag os. Ces ua cas kws no paub muab ntaus tuag hab tab sis peb kuv twb tsis paub los ua ntej zag na. Ces qhov no qhov kws nws twb lug qha rau kuv ua ntej na. Lug txug kuv mas kuv nyob kag lub tsev no ces ua caag es tus nab no mas luj tsis luj li no, lug tshum kag hauv lub kws no tsis lub txaj no lub txaj tawg tag nrho na. Ua caag kuv nyob hov na cas kuv twb tsis xav lab tsis xav cas kuv txawm muaj kag ib rab nrag no, too kawg kag tus nab hov ntag. Kuv tawm nplog kuv tawm plawg rau peg ib lub tsev nyob peg no, qaum kev ntawd, kuv hu Vaajtswv lawm xwb ces kuv rov qab lug nkag plawg ib plag rau, kuv nkag plawg rau lub tsev na, ua cas puab tub txav tau lub taub hau nab lub npaum no. Tsis paub leej twg txav li, tsis paub leej twg txav li, koj lug txug yuav koj rov qab nkag plawg no ces koj yeej pum lub taub hau nyab no lub heev lawm. Yog hu ua zaaj no los mas yuav has na, no ces tau ob tsev tom qab ces puab mam tuaj tau rau peb ces has tas, nab nug tsev puab tsis tso sab kom peb mus thov Vaajtswv no los. Ces le mam paub tas, o, kuv zaaj npau suav no Vaajtswv yeej lug qha kuv ntej has tas tug nuav peb yuav mus thov Vaajtswv rua lawm no na. Ces peb thov Vaajtswv taag, txug naj nub no ces zag tug tsis muaj dab tsi na. Los kuv cov kws lug li no, lug pov thawj kuv tus kheej xwb os, kuv tsis has rau leej twg tab sis kuv has raws li kuv muaj rau kuv tus kheej xwb. Ces yus yuav has tas yuav taag los kuv tsis tau taag na, Has muaj li muaj, muaj li has. Kuv yeej lug, nim no tsis has pov thawj tam tshwj tab sis peb mus camp los yeej mus has pov thawj tab sis yus has raws li kws yus muaj xwb, yus tsis los kam yus plag twg. Ib pawg ntseeg hu li cas no? Laus Khauj Paj Xwm los. Laus Khauj Paj Xwm. Nyob rau Santa Ana. Santa Ana. Xwb Nom Tsu puas los? Ces kuv lug pov thawj tseem muaj li no xwb, kuv hloov sab kws tias lug ntsib mej pov thawj twg pum los mej xob xav tas yog kuv plag mej na, kuv mas kuv has lug ncaj lug ncees, has raws li kuv muaj xwb. Kuv lug tseem muaj li no xwb, ua tsaug ntau.